Nos a hasi investigashon tokante tentamentu i diskriminashon bou di e alumnonan di skol di Fundeshi. Nos a papia ku mas ku sinku shin algu alumno, pero na final nos por a usa solamente 413 data. Anto for di esaki e ta parti fifty fifty entre mucha muhé i mucha hòmber. E enkuesta a dura mas o ménos shete minüt pa yen'el. Nan haña un formulario hard copy, pero esnan mas grandi por a skohe tambe pa yen'el via di online, un kuestionario online. E tabata disponibel na tantu papiamentu komo hulandes. Anto naturalmente nos hasi e preguntanan relashoná ku tentamentu i tambe preguntanan relashoná ku diskriminashon. Anto e parti di diskriminashon nos a focus riba e partinan esensial ku ta e partinan por ehèmpel bo sekso, peso, kon bo klase ekonómiko ta, anto tambe e koló i mas di e tipo di preguntanan ei. Loke a sali for di e investigashon ta ku 34.7% di e alumnonan a indiká ku nan a wòrdu tentá, kende ku nan tabata víktima di tentamentu, pero un porsentahe di 35% a indiká ku nan tambe ta tenta otro. Banda di esei nos a saka afó ku 52.3% di nos alumnonan tabata di un òf otro forma nan ta tin di haber ku diskriminashon, kende komo víktima. Anto esaki ta algu hopi alarmante. Nos a puntra tambe di mes riba ki riba kiko nan wòrdu diskriminá. Anto a sali for e investigashon ku 28.1% a indiká ku nan wòrdu diskriminá pa nan peso, na di dos lugá pa nan koló, koló di kueru, esei ta 26.2%, sekso 19.1%, klase sosioekonómiko tabata 18.6%. Anto ta tin mas otro motibunan tambe di diskriminashon, anto esaki ta kai bou di 15.5%. Ora nos a puntra e alumnonan ku nan tambe a hasi nan mes kulpabel na diskriminashon, un kantidat di 37.5% a indiká ku nan tambe a diskriminá den pasado òf e aña tras di lomba.